Bon ya, kos ki tur aña e ta pasa di nobo, òf e tin manera un tres, kuater aña ke no a pasa. Di mes e ta wòri bo pasobra ya nos tur ta importá vuurwerk, tin vuurwerk guardá aki den nan. Ami ta via radio mi a tende e e loke a pasa, mi a keda yama, mi no ku telefòn, mi a disi bin ki bou nan, anto mi a komprondé ku ta container di otro persona, pero ya tòg bo ke sa kiko ta ganda pasobra e kos ta e kos ta hasi bo nervioso no. Mi ke sa ku e container ta bon, mi tin mas otro persona ku ta importá pa sa, niun hende no ta na altura kiko a pasa no, entonces esei nos ta haña straño no. Despues ku e temporada di fin aña drenta ku a kuminsá ku e rekonstrukshon, renobashon di e tereno aki, bosan containernan a yega, ki ta bo pensamentu riba henter e situashon akinan? Bon ya, tin bia bo duna bo pensamentu pero ya si sierto persona no ta bai eens mi ta bisa sierto konan ka wòrdu hasi ok mester la hasi pero mi ta kere ta mihó tur hasi nan for di trempan debí ku ya tur hende sa ku semper ora ta fin aña sierto konan ta wòrdu hasi no ku mi ta kontra pero ya nan por a wòrdu hasi un tiki mas trempan pero e kos ke ta ferfelu pasobra bo mester sa vuurwerk semper tur aña e ta gewoon un kos aantrekkelijk pa hende òrta i mi ta haña yamber ku e konan ki ta pasa. Debí ku nos komo importadó kada be ora bo ta drumi anochi bo bo pensamentu ta ku a bai ku Kruithuis, ku a bai ku Kruithuis anto pa awe bo a lanta tende na radio ku nan a kibra. Es desir nan ta ni bisa ku ey si e ta bo container òf no, mi ta ainda mester bisa kon ey tur persona a kibra na Kruithuis pa bo sa. Pero abo sa kontrolá bo containernan regularmente? Bon ya, debí ku mi ta hasi show mi ta subi regular, pero tòg no, awor ki mi sa ki ta pasando ku mi container ta bon si òf no, mi mes ka mira mi container. Anto nan no ta lagando niun hende subi? Bon no, mi no haña niun persona ainda pa mi punto ku mi por subi, pero ya, souiso ami mes ke lo mira mi container no, es desir, fi ora mi ta importa, kere mi ta mi tin lo tin un bevoegd ku por subi wak ku mi propiedat ta bon. Nos ta para aki nan, nos no sa nada ke a pasa. Ya, nos ke drenta wak ta ken su container nan a kibra, kiko a sobra. Pa nos aki nos ta para ku nos kon aki, ma e ta un tiki difisil si. Despues ku ya nos a drenta den e temporada di fin di aña, bosnan Klapchinan, bosan vuurwerknan a kuminsá yega na bin e tereno akinanan. Kon henter e situashon di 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 seguridat akinan ta? Bon, ta algu nos a stress hopi den reunionnan, so nos a splika nan ku vuurwerk ta meskos ku sèn fin aña. Tur hende ke òrta nan i tienda ta gewoon traha nan plan pa nan òrta vuurwerk, nan ta programá pa nan bin òrta vuurwerk. I nos a bisa nan ku nan tin wak e situashon, nan a bisa nos ku nan ta wak e. I ya, nos kuminsá e promé òrta a kaba, nos ta splika nan, mi ta kere hopi si nan ta komprendé tur nos hansha den e reunionnan pa loke ta seguridat aki riba nan, no. Awor aki ya e promé robo òf e robo number un a tuma lugá, ki ta bai pasa despues di kinan? Ya, nan tin ku bai wak riba kaya pasobra manera nos ta komprendé nan ku e vuurwerknan basta grandi, vuurwerknan peligroso ku nan por tin den na kas, almasená hopi vuurwerk na un kas. Ya, nan tin bai traha nan trabou, bai buska nan, anto nan tin ku nan traha nan trabou awe, pero nan no subi aki riba nan. Bo tambe presenta akinan na Cas di Polvo, ya a keda konfirmá ku e robo ta di Gunli. Ki ta bo pensamentu riba esaki? Bon, den prome instancia ta yama, pasobra nos ta tin tantisimo reunion pa nos por papia den totalidat i pa evita loke nos si ta premira komo rebendedornan. Pero debí na e trabounan ku ta tin ku ta sosodé akinan, Prome kos ku nos a bisa nos ku nos no por buta security ainda aki riba. Nos keriendo ku nan lo take care pa tin security dor ku tin trabou, tin kibramentu di kura aki kon ei, ku lo tin hende pa atende aki riba nan. I esei no a sosode. Awor aki bo a presenta aki nan nan bo no por wak bo propiedat, ki ta bo pensamentu riba esaki? Esei tambe, bo sa mi tin un sentimiento masha mixto mes ku riba e totalidat aki ku tur e. Wholesalernan ta wòrdu atendé, bo ta mira manera komo si fuera ku ta nos ta e boosdoendernan. Pasobra no ta bon, nos mester por haña un tiki mas leeway pa kosnan kana. Nunka no ta tin nun aksidente di nos banda di loke ku nos ta hasi aparte di loke ka pasa bia pasá ku ta enteramente un otro situashon. Pero tòg bo ta mira ku tin kosnan ta keda wantá. Nos ta koperá ful. Pa kos kana bon i nos ke pa nos nan tin mas oido, tin oido sigur di parti minister sigur sigur, pero nan mester por duna nos mas oido pa nos yuda pasobra den praktika ta no sa e dolónan, nan no sa e dolónan. E seguridat ta na promé lugá ku nan ta implementá ta bon, pero nan mester por tende pa yuda ya ki riba nan kaba fior e promé container a bini. Mester a buta. Nos a papia ku nos lo buta di nos banda, pero debí na trabounan nos no tin maki buta nuende di nos ainda. I esei tambe ta loke nan a konfirmá ku e otro rebendedornan. Awor aki ya bo a bira víktima pa promé bia, mi ta spera ku no tin mas bia. Kiko bo ta bai hasi despues di esaki? Bon, fe djawe nan mester permití pa tin seguridat aki riba nos. Ya e promé container a bin kaba i tin e otronan tambe ku tin ku bini di e otro wholesalernan ke mester por tin seguridat aki riba 24/7.